mieux surmettre votre personne. Me connaissez-vous? Mon visage friponne. Dans cette occasion rend vos sens effrayés. Et c'est à contre-cœur qu'ici vous me voyez. Je trouble en ces projets l'amour qui vous possède. N'appelez point des yeux le galant à votre aide. Il est trop éloigné pour vous donner secours. Ah, si jeune encore, vous jouez de ces tours. Votre simplicité qui semble sans pareille demande si l'on fait les enfants par l'oreille. Et vous savez donner des rendez-vous la nuit et poursuivre un galant, vous évader sans bruit. Tu Dieu! Comme avec lui, votre langue cajole. Il faut qu'on vous ait mis à quelque bonne école qui diantre. Tout d'un coup, vous en a tant appris. Vous ne craignez donc plus de trouver des esprits, et ce galant, la nuit, vous a donc hardi, en coquine. En venir à cette perfidie, malgré tous mes bienfaits, former un tel dessein, petit serpent, que j'ai réchauffé dans mon sein, et qui, dès qu'il se sent, par une humeur ingrate, cherche à faire du mal à celui qui le flatte. Pourquoi me criez-vous? J'ai grand tort, en effet. Je n'entends point de mal dans tout ce que j'ai fait. Suivre un galant n'est pas une action infâme. C'est un homme qui dit qu'il me veut pour sa femme. J'ai suivi vos leçons, et vous m'avez prêché qu'il se faut marier pour ôter le péché. Oui, mais pour femme, moi, je prétendais vous prendre. Et vous l'avez fait, me semble, assez entendre. Oui, mais à vous parler franchement entre nous, il est plus pour cela selon mon goût que vous. Chez vous, le mariage est fâcheux et pénible. Et vos discours en font une image terrible. Mais là, il le fait, lui, si rempli de plaisir, que de se marier, il donne des désirs. C'est que vous l'aimez, traîtresse. Oui, je l'aime. Et vous avez le front de le dire à moi-même. Et pourquoi, s'il est vrai, ne le dirais-je pas? Ne deviez-vous aimer impertinente? Hélas, est-ce que j'en puis aimer? Lui seul en est la cause. Et je n'y songeais pas lorsque se fit la chose. Mais il fallait chasser cet amoureux désir. Le moyen de chasser ce qui fait du plaisir. Ne saviez-vous pas que c'était me déplaire? Moi, point du tout. Quel mal cela vous peut-il faire? Il est vrai, j'ai sujet d'en être réjoui. Vous ne m'aimez donc pas à ce compte? Vous? Oui! Hélas, non. Comment non? Voulez-vous que je mente? Pourquoi ne m'aimez pas, madame l'impudente? Mon Dieu, ce n'est pas moi que vous devez blâmer. Que ne vous êtes-vous comme lui fait aimer? Je ne vous en ai pas empêché que je pense. Je m'y suis efforcé de toute ma puissance, mais les soins que j'ai pris, je les ai perdus tous. Vraiment? Il en sait donc là-dessus plus que vous? Car à se faire aimer, il n'a point eu de peine. Voyez comme raisonne et répond la vilaine peste. Une précieuse en dirait-elle plus. Ah! Je l'ai mal connue, ma foi là-dessus. Une sotte, on sait plus que le plus habile homme. Puisqu'en raisonnement, votre esprit se consomme. La belle raisonneuse, est-ce qu'ainsi longtemps, je vous aurais pour lui nourri à mes dépens? Non, il vous rendra tout, jusqu'au dernier double. Ah! Elle a de certains mots où mon dépit redouble. Me rendra-t-il coquine, avec tout son pouvoir, les obligations que vous pouvez m'avoir? Je ne vous en ai pas d'aussi grande qu'on pense. Mais sans rien que les soins d'enlever votre enfance. Vous avez là-dedans bien opéré vraiment, et m'avez fait en tout instruire joliment. Ah! Croit-on que je me flatte, et qu'enfin dans ma tête, je ne juge pas bien que je suis une bête? Moi-même j'en ai honte, et dans l'âge où je suis, je ne veux plus passer pour sotte si je puis. Vous fuyez l'ignorance et voulez quoi qu'il coûte apprendre du blondin quelque chose. Sans doute. C'est de lui que je sais ce que je puis savoir. Et beaucoup plus qu'à vous, je pense lui Je devoir. ne sais qui me tient qu'avec une gourmade. Ma main, de ces discours ne venge la bravade. J'enrage quand je vois sa piquante fruadeur et quelques coups de poing satisferaient mon cœur. Hélas, vous le pouvez, si cela peut vous plaire.